Wehei, lihat teman-teman, arena bermainnya sangat cerah sekali. Biasanya banyak mainan di sini. Apaan tuh? Wow, lihat teman-teman, ada keranjang mainan berwarna putih. Biasanya di bawahnya banyak mainan. Oke, kita buka bersama-sama ya. Wow, lihat teman-teman, ada lubang besar. Sepertinya banyak mainan di bawah sana. Wow, lihat teman-teman, apa ini ya? Sepertinya ini tong pengaduk mobil semen teman-teman. Oke, kita kumpulkan dulu teman-teman. Kita cari pasangannya. Wadidaw, kendaraan apa ini? Widih, widih, widih. Lihat, ternyata ini dam truk pasir. Kendaraan buat mengangkut pasir. Oke, kita kumpulkan teman-teman. Ayo kita cari mainan lagi. Wadidaw, lihat teman-teman, ada warna kuning, yellow color. Ini truk molen. Truk molennya besar sekali ya, mantul. Kita kumpulkan teman-teman. Ayo kita lanjut cari mainan lagi. Wadidaw, lihat teman-teman, yang selanjutnya ada mobil ambulan. Nice, keren sekali ya, mantul. Kita kumpulkan teman-teman. Ayo kita coba cari mainan lagi. Wadidaw, lihat teman-teman, ada Jeep Off-Road. Widih, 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 keren sekali ya, mantul. Kita kumpulkan teman-teman. Kita lanjut cari mainannya. Apakah masih ada ya? Wadidaw, lihat teman-teman, ada dam truk pasir. Nice, keren sekali ya, mantul. Kita kumpulkan teman-teman. Ayo kita cari mainan lagi. Wow, kendaraan apa ini ya? Lihat teman-teman, ini ekskavator beko. Kendaraan buat mengeruk tanah. Oke, keren sekali ya. Kita kumpulkan teman-teman, kita lanjut cari mainannya. Wadidaw, lihat teman-teman, ada truk oleng berstiker Spiderman. Sakti, perempuan banyak muda, ada banyak juta, jalan tutup mata, uang dan ringgit. Nice, keren sekali ya, mantul. Kita kumpulkan teman-teman. Yang selanjutnya ada warna hijau, green color. Ini mobil tentara pembawa roket. Keren sekali ya, mantul. Kita kumpulkan teman-teman. Ayo lanjut cari mainannya. Wadidaw, lihat teman-teman, yang selanjutnya ada beko pemecah batu. Hehehe, bagus sekali ya, mantul. Kita kumpulkan teman-teman. Ayo kita ambil mainan lagi. Wadidaw, lihat teman-teman, ada Jeep Monster. Widih, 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 keren sekali ya, mantul. Kita ambil mainan lagi. Wadidaw, lihat teman-teman, ada truk oleng. Ayah Sakti, perempuan banyak muda, ada banyak juta, jalan tutup mata, uang dan ringgit. Hehehe, lucu sekali ya, mantul. Kita kumpulkan teman-teman. Ayo kita ambil mainan lagi. Wadidaw, lihat teman-teman, yang selanjutnya ada mobil damkar. Nice, keren sekali ya, mantul. Kita kumpulkan teman-teman. Apakah masih ada? Kalau ada yang lihat, kasih tahu kakak ya. Wow, sepertinya di sini sudah habis. Oke, sekarang kita lanjut cari mainan di sekitar sini ya. Wow, lihat teman-teman, mainan siapa ada di sini? Widih, widih, lihat, ada warna hijau, green color. Ini motor balap GP.
Keren sekali ya, mantul. Kita kumpulkan teman-teman. Ayo kita lanjut cari mainan lagi. Wadidaw, lihat teman-teman. Ada eksavator beko, kendaraan buat mengeruk tanah. Nice, keren sekali ya, mantul. Kita kumpulkan teman-teman. Ayo kita cari mainan lagi. Wadidaw, kendaraan apa ini ya? Widih, widih, lihat. Ternyata ini kendaraan Cylinder. Kendaraan buat menghaluskan tanah. Widih, keren sekali ya, mantul. Lihat teman-teman, ada mainan siapa ada di sini. Widih, widih. Yang ini ada mobil tentara pembawa roket. Hehehe, bagus sekali ya, mantul. Kita kumpulkan teman-teman. Yang selanjutnya ada warna biru, blue color. Ini bis Tayo Telolet. Hehehe, lucu sekali ya, mantul. Kita kumpulkan teman-teman. Lihat, di bawah sana ada mainan lagi. Widih, widih, widih. Kira-kira mainan apa ya? Wadidaw, lihat teman-teman. Ternyata ini truk pasir. Nice, keren sekali ya, mantul. Kita kumpulkan teman-teman. Wow, lihat teman-teman, ada mainan tertimbun daun. Widih, widih, lihat ternyata ini motor cross. Nice, keren sekali ya, mantul. Kita kumpulkan teman-teman. Wadidaw, lihat teman-teman, di sini ada lagi. Ini bis sekolah. Hehehe, bagus sekali ya, mantul. Kita kumpulkan teman-teman. Ayo kita cari mainan di sekitar sini. Wadidaw, lihat teman-teman, ada kereta api Thomas. Tut, keren sekali ya, mantul. Kita kumpulkan teman-teman. Lihat yang selanjutnya ada eksavator beko, kendaraan buat mengaruk tanah. Nice, keren sekali ya, mantul. Kita kumpulkan teman-teman. Ayo kita cari mainan lagi. Wadidaw, lihat teman-teman. Yang selanjutnya ada kendaraan loader. Kendaraan buat meratakan tanah. Keren sekali ya, mantul. Kita kumpulkan teman-teman. Yang selanjutnya ada bulldozer. Keren sekali ya, mantul. Kita kumpulkan teman-teman. Ayo kita cari mainan di sekitar sini. Wadidaw, lihat teman-teman, ada truk molen. Truk molennya besar sekali ya, mantul. Kita kumpulkan teman-teman. Ayo kita cari mainan lagi. Wow, mainan sepertinya. Widih, widih, ternyata ini mobil damkar. Mobil pemadam kebakaran. Keren sekali ya, mantul. Kita kumpulkan teman-teman. Wadidaw, lihat teman-teman, di sini ada lagi. Ini pesawat tempur. Nice, keren sekali ya, mantul. Kita kumpulkan teman-teman. Ayo kita cari mainan lagi. Wadidaw, lihat teman-teman, ada kendaraan traktor. Keren sekali ya, mantul. Kita kumpulkan teman-teman. Ayo kita lanjut cari mainan lagi. Wadidaw, lihat teman-teman, ada pemadam kebakaran.
Keren sekali ya, mantul. Kita kumpulan teman-teman. Ayo kita cari mainan lagi. Wadidaw, lihat teman-teman. Yang selanjutnya ada truk kontainer. Hehehe, bagus sekali ya, mantul. Kita kumpulkan teman-teman. Yang selanjutnya ada warna kuning, yellow color. Ini dump truk tambang. Keren sekali ya, mantul. Kita kumpulkan teman-teman. Yang selanjutnya ada kendaraan forklift, kendaraan buat angkat barang berat. Keren sekali ya, mantul. Kita kumpulkan teman-teman. Ayo kita cari mainan lagi. Wow, lihat teman-teman, di sini ada lagi. Sepertinya ini truk molen ya, tanpa tong pengaduknya. Oke, kita kumpulkan teman-teman. Kita rakit mainannya. Nah, lihat teman-teman, sekarang kita sudah siap merakit mainannya ya. Oke, kita pasang tong pengaduknya. Kita lempar saja. Wow, lihat teman-teman, tong pengaduknya sudah selesai kita pasang. Ini truk molen besar, kendaraan buat mengaduk semen. Nice, keren sekali ya, mantul. Oke, lihat teman-teman, hari ini kita sudah dapat mainan banyak dan bagus-bagus ya. Jangan lupa like, komen, dan subscribe. Terima kasih sudah menonton video kakak.